Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 33 guaraní. 1. Hace unos días. Kokuehe. Kokuehe. Número 2. Hacer. Japo. Japo. Número 3. Hamaca. Kyha. Kyha. Número 4. Lengua. Kũ. Kũ. 5. Leña. Jepe'a. Jepe'a. Número 6. Levantarse. Pu'ã. Pu'ã. Ahora vamos a ver las oraciones. 1. Kokuehe ou tapére peteĩ karai ha ho'a. Kuehe ou tapére peteĩ karai ha ho'a. Anteayer venía por el camino un señor y se cayó. Número 2. Che ajapo peteĩ mesa. Che ajapo peteĩ mesa. Yo hago una mesa. Número 3. Pe mitã oĩ kyhápe. Pe mitã oĩ kyhápe. Esa criatura está en la hamaca. Número 4. Pe mitã okaru ha ojeisu'u ikũ. Pe mitã okaru ha ojeisu'u ikũ. Esa criatura está comiendo y se mordió su lengua. Número 5. Che sy oho oheka jepe'a. Che sy oho oheka jepe'a. Mi mamá se fue a buscar leña. Número 6. Che ru opu'ã pyharevete omba'apo hag̃ua. Che ru opu'ã pyharevete omba'apo hag̃ua. Mi papá se levanta temprano para ir a trabajar. Mucha suerte con la pronunciación.